Aberto, lassami fare una paga ripresa. Fammi lasciare fare una paga ripresa a noi. A camminai ci dd'ais truessada. Ehi, chi ti cammini, podis andai chi 'olis andai. Matas chi bi Pazza, chi senza. Eh, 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 chi fai? Chi bi non fai mi ando a trena mangiare. Eh, eh, certo. Bella panoramica questa. Eh, intanto su guzzi. Tocca la marresci? Ah? Mi tocca la marresci. E voi? Ah, capaci. Sembra che ti dai gusto. Ma deo era che capitalista. In ballas. E dai o ta? E chi? È in sombra. Ma in scalera si cammina bene. Aperta sai. Che ti agradece. Tutto su meria. Eh, a su notte. A su notte. Eppure la C'è ancora l'aria che ci passa. Non ti tocca nulla là. Eh? A sciare. Perché è antitransia, a me, ma che boccia. Guarda. Giusto. Boh. Niente. Questa che non ti nanda si dietro un guerra. Una rotonda sul mare. Ah, e lì ci sono i militari, ci sono. C'è la sentinella lì, Roberto, l'hai vista? Eh, C'è hanno fatto piazzata. la gavetta. Quanto lo mandi in onda? Ciao Lea.